Mikaali Bro. Aatsaaginnaq Christiansborgimi ataatsimiinnikuuvugut. Imaat kalaallit inuit, ima unamminartortai, ajornartorsiutitai inissisimanerat pillugit. Illit qanoq eqqarsaateqarpit, qanoq isumaqarpit? Siullermik una eqqarsarnartoqartikkakku allaqqagami, qulequtarinngamikku, grønlænderes rettigheder, tassa immaqa oqaasitsinnut nutserlugu kalaallit pisinnaatitaaffii, taava tassani uanga, qanormaa, nunap inoqqaat pisinnaatitaaffii eqqartorniaraat taakkualu qitiusussat, qanormaa, tunngaviusumik, programmitaani allaqqareerami. Taava kisianni uanga unamminartoqartikkakku uani, soorlu kikkut tamarmik kalaallinik grønlænderinilluunniit taagorsinnaammata, allaat qallunaat ullutsinni kalaallinik taagorsinnaanngornikuullutik grønlænderinillu taagorsinnaanngornikuugamik nunap inoqqaajunngikkaluarlutik. Taava taamaammat uanga nammineq nunap inoqqaasut inuttut inuullunga, inuiannik inunninngaanneersuullunga, utoqqartanniillu taanna kingornuttagaq, kingornunnikuullugu, oqarfigitittarlugu utoqqartatsinnik. Ila inummit taasariminnga uanga ilaquttamma taavalu, oqarfigisarluni inuunga kalaaliunngilagut inuusugut una. Taava tassani pisinnaatitaaffitsinnut tunngatillugu, uanga isigigakku kalaaleq imaluunniit grønlænderi, avataaneersunik atisitaasut uatsinnut. Taava tassuuna uanga attortillunga qisuariarnaveersaarpunga takutillugu taanna, qanoq kinaassutsikkut nungusaataammat grønlænderinik imaluunniit kalaallinik taakkartuillutik atisitsiniaanerat. Taavalu taanna qitiutillugu eqqartuineq ingerlanneqarmat. Soorunami ilaasa inuit atoraluarpaat. Aamma taanna iluarisimaaraluarpara taanna inuit eqqumaffiginiarneruleraluaraat ilaasa kisianni. Folketingiminngaanniit suli tunaartarineqarami una grønlænderiusugut. Taava grønlænderit kikkuunersut iluamik, qanoq sinaakkusersorneqarnikuunnginnami allattorneqarnikuunnginnami kikkuffaariunersut. Qallunaajussinnaagami ilaa. Taakkua pisinnaatitaaffik eqqartorneqassagami imaluunniit uagut nunap inoqqaasut inuit pisinnaatitaaffimmut eqqartorneqassagami. Nammineq takusinnaareerlugu qanoq Folketingimi qanoq inatsisiliortarnersut soorlu. Maajimi ukioq kingulleq inatsisiliorput meeqqat pillugit inatsit, Danmarkimi atuutilertoq. Tassani nunap inoqqaajususerput tunngavigalugu, inatsisiliornatik, grønlænderiussuseq imaluunniit nunatsinni inunngorsimaneq tunngavigalugu taamaallaat, inatsimmi atuuttussanngorlugu inatsisiliornikuugamik assersuutigalugu uanga inuullunga imaluunniit inoqateqarutta Danmarkimi nunap inoqqaajusumi Danmarkimi inunngornikoq. Taanna pisinnaatitaaffinni, pisinnaatitaaffiit tungaatigut illersugaasussanngorlugu inatsisit suliaanngillat. Taava taamaasilluni aamma uannut attuivoq iluaalliornartumik peqqutigalugu. Uanga nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiinut illersuisutut suliaqartutut. Nunap inoqqaat kikkulluunniit Danmarkimi inunngorsimagaluarpataluunniit illersugaasussaammat. Kisianni una eqqartorniarsarineqarami, soorlu selvidentifikation nammineq kinaassutsikkut, taaneq pingaarunerpaajussasoq. Qanoq imminut kinaassusilersornermut. Soorlu takusinnaavara taannartaa kisianni aamma aappaatigut nunap inoqqaa ajussutsitsinnut kinaassutsikkut nungusaataasinnaammat. Taanna ernumanartoqartissinnaavara. Assersuutigalugu soorlu uanga inuullunga Folketingimi ilaasortamut aperinikuuvunga inuk passimi allaqqalersinnaanersoq. Taava taamaasilluni apeqquteqaatiga nammineerlunga taanna inuk allaqqalersinnaanersoq. Kinguneqartinnikuuaat taamaallaat grønlænder imaluunniit kalaallisut allaqqalersinnaanerat passimi. Taanna piviusunngoqqammeq ukiut kingulleq. Inuk allaqqalersinnaasut piviusunngortinneqanngilaq, uffa taanna tunngavigalugu apeqquteqaatiginikuugaluarpoq. Taava taamaasillunga uanga iluaattoqartippara allaat uanga pisinnaatitaaffinni, soorlu atulerusutakkat atornerlunneqartut taamatut. Qanormaa inuiaqatigiit pisinnaatitaaffiit imaluunniit nunap inoqqaasut pisinnaatitaaffiit uagut qanoq piviusunngortinniarnerput sangutinnaqarsinnaanersut kusanaagivara. Qujan.